Mik kéné aja dong di sana. Tuun mendik nah. Nyot-nyot mik, Puk. Nén. Semang mau joget doang saja. Ini jijik. Jijik. Nggih, ampura, ida semeton tiang sareng sami sané wénten ring tangkas. Niki ampura tiang pang pindo mriki nggih. Bénten ben pok mriki. Tiang kok ngalap tabia wau dah. Nggih, mumpung mahal aja 80.000. Hahaha. Inggih, Om Swastiastu. Nika dajan-dajan tanya mek lima. Nggih, tuniang, tuniang, nggih. Tuniang, tuniang. Eh, tuniang kan niki kan niki nggih, nggih, bobo, nggih. Oh, ané mokoh nika dija niku. Sing main. Oh, nika Mok Jupe jo. Hai, Mok Jupe. Aduh, nasi pun itu, san. Nggih, suksma polih tiang aturang mangkin niki ring cariké. Nggih, nek orang ganing tiang aturang ayah, kéné kan gén panggung tegeh cara konser, bagus, aduh. Tiang aturang ayah dengan tulus ikhlas, di tiang aturang pipis ten, di ngigel, amplop ten, tiang nagih, kénten, nggih. Di ngigel tiang mesti tiang nagih napi, di jo tiang ngigel tiang mesti kéto tiang. Di ngigel né di suwut né tiang kéto biasa. Nah, kuda jatuh, biasané di ditu ngatur ayam 500, 300, kéto biasa. Ini kan kali gedé, kadang bedik kéto, nah, 1 juta lah, kéto dong. Nah, kéto malu, satuan ni utang-utang, sing to kawang banten tunas titiang, banten pati. Kadang bunuh né daging né, biasa. Ibu kan nawang, Bu. Nawang né, kau kawan kau, kan nawang? Ah, ngen, Mok Jupe nawang, Mok Jupe. Bisa nak Cina tu, tawang? Enam, isi enam, nyo taluh pangi tinggi ba canang. Ah, dua canang mesti bolong lima nah. Oh, yang mana tahu 500 tu. Oh, nah. Oh, sing datang mau kebar itu. Nah, wah, ingat tau? Tu, nah. Ingat mesti ada uang sesari. Nah, sesari kau sesari. Apa? Opis. Sesari, se, dikit-dikitnya sa sama sri ribu. Ah, sama 1.000, sing tu bisa nak sium sih kat sini tu. Nggih, sing bisa ngeleneng tiang, katos leneng tiang. Ya, ini biasa dia bersama kan jangan ya. Ini, ini. Nah, kita sama terus siu sih munyi leneng. Lek, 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 lek. Nggih, ngejamin lek, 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 pantat gitu. Nggih, sing nyak memunyi leneng tiang. Nggih, mudah-mudahan nyuk kénten tiang polih ngatur ayah niki dan semeton sami mulihan karahajengan sareng sinamian karya ageng asapuniki. Ida dané semeton sareng sami slamet rahayu, murah rejeki, bénjang pungkur yén polih. Nggih, nggih. Nggih, baru gimana nya, jaga ada alih tiang, alih tiang, kadang sing bampes tinggi kalnya dia. Monto kan tiang, artinya tiang mangkin ngiring ngajak atas nyaman, tiang atur ayah dikiring ke Telangu. Mbok bangun apa sing ke kaut tiang, wih, nyaman tiang jegég, langsing, lanyar. Wih, ratu ceremok jupi. Oh, itu berat deh gitu. Loh. Ila. Ya. Oh, jangi munyiné. Nyén jadi ngajak budung bisa bapak tulung nolihnya. Pak, hati-hati pangin nolih ulung banyak nggih. Loh. Dé Rai. Iya. Adé Rai. Iya. Temu Adé Rai. Iya, loh. Adé Rai. Ada ingat betul kan Dé Rai bang sadak kenyal bungut pesawat. Adé Rai. Iya. Ada siaga, siaga ya kan pesen, ya kan pesen. Nah, nah, suba siaga yang dini enggak ya berasa kayak gitu. Pakai itu, pakai itu, pakai itu. Nah, dija yang negak deh, oh. Nah, dija luung. Yang luung nih, luung di kene di punduk. Biasanya yang di punduk-punduk. dia berkeliling bin. Eh, yang undang-undang aja doang lah, ini sih. Ya, bos. Lén, lén, égol-égol né. Jero mangku seglot ngam. Ni jero mangku. Bin oleh izin. Jati to, jati. Oh, ampun nak kita nangis. Saja masa to jero mangku kita nggak boleh kita jero mangku ya. Adi sing dadi adanya manusia kan wajar-wajar saja. Ya sih, Dek, tapi kan jero mangku kita lo, Dek. Apa hubung jero mangku? Nah, bukannya kita lo imitnya gek tuh dari cewek gimana gitu. Imitnya gek, imitnya gek, gek apa? Ya, berarti kan kalau ya cowok gitu lah, masa jero mangku, maaf jero mangku gitu. Orang kayak nggak sengaja lo kalau nanti jero mangkunya kayun di mana gitu nih. Iya, ini jero mangku. Ada bajang, ada bajang. Oh, ada bajang, bajang. Oh, ketua dekat ika ampura jero mangku. Nah, gitu. Jadi kéné cara jani ngatur ngayah. Ini kan jak ngatur ngayah dini di apa adané? Di Kertalangu. Pang sing muliané raga jani ngatur ngayah jani malu. Ngatur ngayah. Ibu di dané. Oh, ngatur ngayah apa deh? Biasa apa aja bisa nih gitu. Apa deh? Apa, Bang? Yang penting ada yang naik mau ngibing aja. Ayo. Ayo, ayo, Om. Tadadak, Om. Ayo. Telolet Om nak mau tutup tuh. Oh, tutup. Om, telat, Om. Emangnya bocah beling telat? Dah perasaan lah. Nih, wak sing beling, wak sing manang gitu. Boleh tanya anteni, Bo. Kawin suntik beno kan begitu anteni. Oh, ya, ya. Jangan, jangan kawin suntik. Masa dia? Beling kan? Oh, ya kawin suntik beling? Ya. Lekad ya? Lekad. Apa? Model. Ada tuh. Dokter hewan tuh tadi. Kasih nggak tuh? Pang, Bo. Ayo, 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 ngibur ya. Nah, ngibur, ayo. Ayo. Berapa deh? Joget, joget. Joget. Ah, ini pidato. Ayo, joget. Ah, inggih Bapak titiang sané seneng ngibing, kayun ngibing sané mangkin. Ring wenginé mangkin niki titiang wénten joget asiki, joget lemuh mungkin orang. Niki semampai. Eh, sareng kita niki joget gek ita, eh. Nggih, niki gek ita. Nggih, joget bumbung suling kayu. Ya. Bagi pengibing yang terbaik akan mendapatkan hadiah hiburan berupa tiket menginap gratis 1 hari 1 malam. Ya, betul sekali, akan mendapatkan tiket gratis 1 hari 1 malam. Di Merajapati. Itu yang pertama, yang kedua. Dan sebagai hadiah kedua, hadiahnya berupa sebuah hadiah sepeda motor Suzuki. Ya, betul. Sampun sira sané malih juara kedua, titiang nunas ulung bénjang semeng hadiahnya rereh ring dealer. Nggih. Ya. Ini terus? Jinah. Nggih. Beli? Beli. Ah, nah. Ayo, cari-cari, joget bumbung suling kayu, joget bumbung beling payu. Ya, silakan ini pokok.